2020-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнче пирӗн ҫӗршывра Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх ҫыравӗ иртмелле. Ҫак пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе епле хатӗрленни ҫинчен журналистсене каласа пачӗҫ. Юлашки хутчен пирӗн ҫӗршывра халӑх ҫыравӗ 2010-мӗш ҫулта иртнӗ. Ун чухне 142 миллион ҫынна шута илнӗ. Ҫитессине 2020-мӗш ҫулта юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен йӗркелеме палӑртнӑ. Ку пысӑк ӗҫе республикӑра хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ятарлӑ комисси пайташӗсем кашни районпа хуларах ӗҫлӗҫ. Пӗтӗмпе 3000 регистратор пулӗ. Вӗсенчен кашниех 600 яхӑн ҫурта уйӑрса парӗҫ. Ҫыруҫӑсем унчченхи пек ҫырав хучӗсемпе мар, ятарлӑ планшетсемпе усӑ курӗҫ. Ку ҫеҫ те мар, ыйтусене патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче те хуравлама пулать. Унсӑр пуҫне ятарлӑ ҫырав пункчӗсем ӗҫлӗҫ. Унта пырса та хӑвӑр пирки мӗнпур информацие хӑварма юрать. Ҫыруҫӑна удостоверени параҫҫӗ, ҫавӑн пекех ун ҫумӗнче паспорт пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков.